Skálholt. Gömul kona stendur á hlaðinu. Staðaráðskona kemur að og segir: Hér er engin staður fyrir umrenninga. Mætti ég fá að tala við biskupsfrúna? Beiningamenn verða snúa sér til staðaráðsmanns. Biskupsfrúin þekkir ekki húsgangslíð. Guð ver með mér. Og þess vegna get ég tala við biskupsfrúna í Skálholti. Þetta segja allir umrenningar. En biskupsfrúin er ekki heima. Hún kemur ekki aftur fyrir mitt sumar þegar biskupin er búinn að vísa þér fyrir vestan. Skildi vera búið að höggva menn á alþingi núna? Höggva menn? Hvaða menn? Fátæka menn. Og hvað veit ég hvenær óbótamenn kunna verða höggnir á alþingi? En hver ert þú, kona, og hvað er þér á höndum? Og hvar hefur þú komist yfir þessa spesíu? Hvar skildi höfðingin frá Kaupmannahöfn vera núna? Hann sem kom með honum sér að Þorsteini til okkar í fyrra. Ekki vænti ég og sérst að spyrjum hann Arnars Arnius, kona góð. Og hvar ætli hann sé með bækurnar sína nema heima hjá sér í Kaupmannahöfn? Kannski þú sérst nú líka ein þeirra sem eiga von í huggara með bakkaskipi. Og hvar er jómfrúin granna sem hann leiddi í fyrra inn í kotið okkar á Rein? Ef þú ert að spyrjum jómfrú Snæfríði lögmannsdóttur, kona góð, þá situr hún hér í Skálholti. Sumir segja í festum. Sjálf lét hún á sér heyra í vor að hún ætti von á dálitli með bakkaskipi. En nú er bakkaskip komið fyrir viku og enginn hefur orðið var við neitt. Aftur á móti flengriða þeir nú hér staðarhlöðunum bjartan dag sem er það læðast þar seint á kvöldin í vetur. Og æ, sjálfnar eru nú gerð boð fyrir heyraran. Hátt að klífa, látt að falla. Mér var kennt að allt veri best við hóð. Hvað vill þessi gamla kona? Kannast mín jómfrú ekkert við þessa gömlu konu. Hver þekkir gamlar konur á Íslandi sundur? Hver ert þú? Man ekki mín jómfrú eftir litlu koti undir fjalli við sjó. 100. Hver kann að gera greina minn á þeim? Fræg tignar mei stendur á gólfi í litlu húsi í dagum haust og hallar sér upp að mesta manni landsins og besta vini konungsins. Vinur, segir hún. Hví dregur þau mig inn í þetta skelfilega hús? Það var hús sonar míns, Jóns Hreggviðssonar. Hvað viltu mér, kona? Sjaldan mun nokkur kona sunnan hafa farið jafnlangt austur. Ég er komin alla þessa leið að biðja mína jómfrú frelsa son minn. Mig? Son þinn? Frá hverju? Öxinni. Hvaða öxi? Ég veit mín jómfrú spottar ekki gamla konu þó hún sé vanvitu. Ég skil ekki hvað þú ert að tala, kona góð. Faðir yðar hvað ætla að láta höggvan son minn á Þingvöllum við Öxará? Það kemur ekki mál við mig. Hann lætur höggva svo marga. Mín jómfrú kannski eftir að eignast hann son sem verður fríðastur allra Íslendinga. Ertu komin hingað til að spá mér illu? Guð forði mér frá því að spá minni jómfrú illu. En mín jómfrú getur ráðið landslögum. Hún getur ráðið dómum. Vinir kóngsins eru vinir minnar jómfrú. Vettvangur dagsins er ekki minn staður. Það ríkja sterkir menn. Sumir með vopn, aðrir með bækur. Þeir kalla mig hið ljósa man og segja þitt ríkja nóttin. Nóttin hvað ríkja yfir deginu. Að morgni skal megi lofa. Farðu burt, móði sæl, í þann stað þaðan sem þú komst. Góðan dag, mademoiselle. Dómkirkjupresturinn. Hver er þessi gamla kona? Hún er að tala við mig. Ég er að tala við hana. Séra Sigurður, gef þessari konu eitt ríkisort og láti hana fara. Oft hef ég lofað Guð fyrir hver blómin í þessu land eru sæl og fögur. Þegar mennirnir eru hægt að rísa úr duftinu, gefa blómin á sinn eilífu fyrirheit. Hvað eru þér að tala? Ég kem til þar í morgunsárið og heilsi þér í Jesú nafn og segi muna blóm. Aðrir gestir koma til þar á öðrum tíma með öðrum huga og hvísli eyriðar öðru orði. Hvaða orði? Kattareyra kannski? Ég er yðar vonbiðill. Ég hafi leift mér að heita svo. Jæja. Í Jesú nafni. Jú, kannski. Þér eruð ung stúlka Snæfríður, aðeins 17 ára. Ég er komin að 30, vanar í 2 árum. Já, séra Sigurður, ég veit þér eru reyndur maður
og gáfumaður og hálærður maður og ekkjumaður. Ég virði líka mikils, en hverjir sem koma og hvenar sem þeir koma og hvað sem þeir segja, þá vitir ég ann einum manni. Vonbíðill í þar gengur einski stuldur. Hann vill líka helsti vel að einn er sá maður af íslensku bergi brotin sem yður sæmir. Sá sem hann yður mest getur ekki óskað yður betri en hans. Þegar hann kemur er ég ekki lengur til. Ég hverf. En meðan hann er ókomin, virði mér vel, Jónfrú Snæfríður. Ég hlusta, ég býð, ég vaki. Ef til vill heyri ég hófatinn um nótt. Dylgjur þoli ég ekki. Hvað eigi þér við? Ég sem stystu máli, mademoiselle. Ég er ástfanginn maður. Já, ég hef aldrei getið ímyndað mér neitt eins hlægilegt og ástfanginn dómkirkjuprest. Hvað? Nei, verðir ekki vondu við mig þó ég sé vond við yður. Og lofið mér því að hætta að tala það. Þangað til öll skip eru komin, séra Sigurður. Öll skip eru komin? Nei, nei, séra Sigurður, ekki segja það. Þó að bakkaskip sé komið, geta enn verið ókomin skip fyrir austan eða vestan. Og enginn veit enn hver kann hafa komið á þeim skipum. Návist þess manns myndi ekki fara lent í hvaða landsfjörðungi sem hann hefði borðað landi. Og ef þér tríðaðan kæmi, myndu þér ekki hafa tekið á móti í öðrum gesta og næturþeli. Hverjum koma gestin mínir við? Þér læðist hingað að morgni með Jesú nafn á vörum. Aðrir koma ríðandi í djöfulsnafn á kvöldin. Ég er manneskja. Ef ég er hóra þá heimta ekki að láti drekja mér í Öxará. Vitniðir upp á mig ef þið þorið. Elskulega barn. Ég veit hér eruð ekki reyð við mig. Þér reyði stríði við samviskiðar. Ég elska einn mann og þér vitið það. Ég elska hann vakandi, sofandi, lífandi, dauð. Elskan. Og ég fæ hann ekki. Þá er engin guð til, séra Sigurður. Ekki heldur þér, dómkirkjupresturinn, ekki biskupinn, ekki faðir minn, ekki Jesú Kristur, ekkert, nema það vonda. Guð minn almáttur hjálpi mér. Fyrirgefi mér. Er til maður sem heiti Jón Hreggviðsson? Jón Hreggviðsson? Tekur mademoiselle sér í munnafn þvílíksmanns. Hæ, er það þá til. Ég held mig hefði dreymt hann. Hvað hefur hann gert? Ég veit ekki annað en hann var dæmdur frá lífi vestur í Borgarfirði í haust þegar hafa myrt Bessastaðaböðurum nótt og dómurinn er til staðfestingar á alþingi þessa daga. Þessir tveir áttu samleið yfir Mýraflói haustmyrkri, báðir vel drukknir, kvöldið eftir að Jón Hreggviðsson hafði þolað þýðingu á böðlunum á Kjalardalsþingi. Að morgni fannst böðullinn drukknaður í Mýralæk en Jón Hreggviðsson sofandi á bakkan. Hvers vegna vill mademoiselle fá mig til að ræða þessu þann aumaskál? Hví hlægi þér? Ég veit ég það, Magnús minn, hvort hér eru helgir menn og dýrlingar. Hitt munu þessi björtu augu fá að skoða á þeirri líkur. Hver sé þín stétt? Í Guðs friði opið, forláts. Ég fyrirbýðir að spotta minn vín, séra Sigurð Sveinsson. Spottan, séra Sigurð? En svo fjarstæða. Það er svo langt frá mér að spottan. Að ég er fastráðin í að láta hann gift okkur, undir eins. Gift okkur? Hér á hlaðinu? Þig kannski, ekki mig. Anna nú, ertu nú aftur orðin jafn fjarlæg mér og ekki lengra síðan en í nótt. Þú veist sjálf að ekkert skip kemur úr þessu til þín. Þegiðu, farðu, þú er drukkið. Ég veit hér ekki lengur neins að bíða. Hér er leiðilegt. Endur ég farin hérðan burt og læt ég sækja mér hesta og ríð heim, vestur, strax í dag. Ég vona að ég ná honum föðu mínum á Þingvöllum, áður en illvirkjarnir verða högnir
og hórkonum drekt. Af hverju læturðu svona, Snæfríður? Hvernig heldurðu að þú komist burt frá mér? Og við giftumst, það varst þú sjálf sem sagði það í nótt. Undrei, segi ég, komdu. Þú býr mér þó að minnsta kosti upp til ína áður en þú ferð. Þingvellir, gálgarnir tróna á varmi Almannagjár. Tjald með ástimplaðri kórónu þar sem Jón Hreggviðsson er geymdur. Snæfríður reiðklætt svipast um, Eydalín lögmaður kemur. Vertu velkominn, barn. Svo þetta er þá ókunnuga konan sem var að gera boð fyrir mig. Hvað er þér á höndum, barn? Hvað hefur gerst? Hvar er Jórunn, systir mín? Biskupssjón er reyð vestur til móður þinnar. Þau báru mér kveðju þína og sagði að þú mundur ekki hreyfa þig úr Skálholti þetta sumar. Hvað hefur gerst? Gerst? Marg spyrðu mig í einu andartaki, faðir minn. Hefði eitthvað gerst, mundi ég ekki vera hér. Eða hefur ekkert gerst og þess vegna er ég hér. Hvers vegna má ég ekki ríða til þings? Hallgerður Langbrók reið til þings. Hallgerður Langbrók? Ég skilði ekki, barn. Er ég ekki manneskja, faðir minn? Þú veist að móður þinni líkar ekki að stúlku sig einráðar. Hver veit nema mér hafi snúist hugur? Hver veit nema þá hluti hafi borið að höndum? Hvað hefur borið að höndum? Eða réttara sagt ekki borið að höndum. Hver veit nema mér hafi allt í henni langað heim? Til föður míns? Ég er þá barn? Eða er ég ekki barn? Barn? Já, hvar hafi ég komið niður? Hér er enginn gististaður fyrir konur. Þingar á enda og við setjum hér nokkru góður mennum allt gera vökunótt, hangtum sólarísin, að okkur ber að vera nætt stattir aftöku fáinna afbrotamanna. Því næst stríði ég sögur til Bessastaða. Hvað heldur að móður þín segi? Mér langar að sjá drekkingarhyl. Hvers vegna? Mér hafa lengi leiki landmunir að sjá staðinn þar sem siður er að drekja sekum konum. Myndi mér verða drekkt ef ég væri sek kona? Hafið ekki rétt leið í fíflskapunum árum, barn? Er guð ekki miskunnsamur? Jú, barni gott. Á sama háttu tunglið í drekkingarhyl. Hvað hefurðu lært í Skálholti, vetur? Að móa masa mat, að mamusa mati samand. Myndurðu láta höggva mig, pápi mín, ef ég hefði drepið böðul? Dóttur lagmann sinns drepur ekki mann. Nei, en kannski drýr hún hór. Af hverju svaraðu mér ekki? Til eru ungar stúlkur sem gerir allt jafn ótryggt í kringum sig. Loft, jörð og vatn. Það er af því að þær hafa eldinn, pápi minn. Hann, neinan. Ekki vera með rugl. Ég hætti ekki finn þú svara mér, faðir minn. Einfaldur hór, barni gott. Einfaldur hór er mál sem enn eiga einkum og sérlega yfir samvisku sína. Aftur á móti er hórun oft annar að brota undanfari og orsök. Slík brot henda ekki lögmann stætur. Enda myndu lögmann feður þeir að vera fljótir að skjóta þeim undan. Réttvísinn skýtur öngum undan. Myndurðu þá ekki skjóta mér undan, faðir minn? Ég skildi hvað þú ert að fara, barn. Það er öngum skotuð undan. Þá tökum upp léttara hjal. Það er gott stygnið á þingvöllum í nótt. Skógurinn sem þú sérð heitir Bláskógar eða Bláskóga heiði. Þetta nálega fjall handan skógurins. Það eru Hrafnabjörg. Það fjallir talið að fallingan skugga. Síðan taka við önnur fjöll. Fjærst sérðu lágan bing eins og fjarlæga mynd. Það er Skjaldbreiður sem er þó allra að fjalla hæstur. Við sumum segja herri en sjálfar Botnssúlur sem trónað hérna vestan Ármannsfells. Og það helgast af því að... Ó, faðir minn. Hvað amar að, barni gott? Ég er hrædd við þetta berg. Hef ég gleymd að segja þér að þessi staður þar sem við stöndum heitir Almannagjá. Af hverju er þessi óttalega þögn? Þögn? Heyrur þið ekki að ég er að tala við þig, barn? Nei. Ég er að segja, barn, að þegar maður virði fyrir sér fjalli Súlur, sem virðist ógnar hátta því það stendur rétt hjá okkur, en lítur síðan til fjallsins Skjaldbreiðs. Faðir minn, hefur þið ekki fengið bréf?
bréf. Ég hef fengið 100 bréf. Og var engin kveðja til mín? Jú, það er líka öllbungið sett. Þessur er nú að spaða helsa móður þinni og ykkur systrum. En ekki mér? Það var að býða mig að komast eftir því hvort hefði ekki af hendingu bjargast hver úr þeim fornu bókum Helgafells klusturs sem voru rifna sundur og kastað. Sagði hann ekkit annað? Hann sagði að þær bækur hefur meira virði en jafnir land kosta hérð Breiðafjarðar. Sagði hann ekkit að sjálfum sér? Þess vegna hætta mig að koma til landsins á bakkaskipi vor eins og hann lofaði í haust. Hann talar þunglegar horfur og margvíslega áhyggju. Áhyggju? Hann? Ég spurnur um þar á öðrum stað að safna hans á bókum, rituðum sem þrygtum, fornasögu Íslands og Noregs, sé í hættu. Bæði líka undir skemmdum vegna slemrar geymslu og auk þessu skuldir assessors, orðna slíkara missir þess vof yfir. Já, en hann er vinur konungsins. Ungur eiga jafn marga óvini og vinur konungs. Faðir minn, getum við ekki hjálpað honum? Kondi barni gott. Nú má ekki vera allur lengur burt frá gestum mínum. Ég á jarðir. Já. Þið systurnar fengur nokkur kot í Tannfé. Arnas hefur látið aleigu sína til að safna fornum bókum svo nafn Íslands bjargist og við förumst. Eigum við síðan að horfa upp á að setja hann í skuldafangelsi í öðru landi fyrir nafn Íslands. Kærleikinn til míns náungs er fögur kenning barni gott og rétt. En í lífsháska ræður það lögmál og hver hjálpi sér. Getum við þá ekki gert? Það sem okkur ríður á barni mitt er það að konungurinn sé minn vinur. Ég var margu öfundar menn sem líki greifunum og ræja mig. Ég vonum að taka smætt að koma veg fyrir að ég fóð konungsbréf fyrir þessu lögmannsdæmi. Hvað tekur síðan við, faðir minn? Konungsbréfi fyrir slíku embætti fylgja margháttuð privilegía. Við getum eignast fleiri og stærri jarðir. Þú verður enn betri kvenkostur. Góðir menn munu verða til að biðja þín. Nei, pápi minn. Tröll munu taka mig. Óvættur í líki falleg stýr sem ég langa til að strjúka. Mun tæla mig inn í skóginn og rífa mig á hól. Ertu búin að gleyma öllum ævintýrunum sem þú sagði mér? Þetta er ekkert ævintýri. Heldur vondur draumur. Aftur á móti sagði sýftið þín mér dálítið þig, sem ég er vissum að muni hryggja móður þína. Jæja. Hún sagði að merkur maður hefði beðið hönd þínu vetur og þú að láti þið fáttum finnast. Ha, dómkirkjupresturinn. Dómkirkjupresturinn er eitt best ættar maður á Íslandi. Vel lærður maður skáld, auðugur að fé og mannkosta maður. Ég veit ekki hvernig ráða hag þú hugar þér ef þú telur þig ekki fullt semd af honum. Konu sem þekkt hefur ágætan mann. Þykir góður maður hlægilegur. Hvað veist þú hvað konu þykir barn? Heldur þann besta en þann næst besta. Komdu barn, ég má ekki vera lengur burt frá gestum mínum. Og einhverstað verð ég að láta búa þér náttstað. Ég kem. Ég ætla að doka við og horfa svolítið á tunglið spegla sig í hylnum, faðir mín. Jæja, jæja barn. Ertu íslenskur varmaður? Ég er úr Kjósinni. Kjósinni? Hvar er það? Það er í Kjósinni. Hefur þú vopn? Hvað? Þú ert minn maður. Kúrðu. Af hverju þú ertu mig? Veistu ekki hver ég er? Hold er mald. Heyrðu, Jón Sterki, en hvað ertu að hugsa? Ég er ekki kallaður Jón Sterki. Vantar þið ekki tóbak? Tóbak? Mér? Nei. Hvað vantar þið? Pípu. Hvers konar pípu? Úr leir. Já, einhvað leir. Aftur á móti á ég silfur. Á. Húskup, ertu sagnafár? Farið ég nú að kúra, madama góð. Ég er ekki madama, ég er jómfrú. Já, gull. Jæja, það var og. Ha. Þú ert minn maður, viltu gull? Nei. Af hverju ekki? Ég verð heimdur. Silfur. Það er lítill vegur
Ef það væri slegið, það segist víst ekkert á því. Farðu út í tjaldið og listu mannin sem situr þar í járnum. Mannin? Hvaða mann? Hann Jón Hreggviðsson? Nei. Viltu meira silfur? Við leysum hann. Ég er höggvinn. Ef þig sakar, þá er ég dóttir lögmannsins. Þarna líkur hann. Hann sefur þá. Nú, nú. Ég held þér vektu. Hann er sálarlaus. Vekt hann. Ertu nú komin að leiði mig undir öxina, helvískur? Hvað vill þessi kvennaður? Stað upp. Farðu burt, varmaður. Komdu í duggu til Hollands, Jón Hreggviðsson. Farðu síðan til Kaupinhafn á fund Árna Árnasonar, vinar konungsins, og bytta hann að rétta hlutin vegna mín. Ef hann skildi halda að þú hafir stolið þessum hring, þá berð honum kveðju frá því ljósa mani, frá álfakroppinu mjóa. Þau orð hafi ekki farið víðar. Og segð honum að ef minn herra geti bjargað sóma í Íslands, þótt mig áfalli smán, skal þó andlit hans jafnan lýsa þessu manni. Farðu! Bókasafn Arneusar í Kaupinhafn. Grínvísensis að nostra eitthvað í safninu. Barið að dyrum og Jón Hreggviðsson stendur á þröskuldinu. Soldáts. Ég var í langferð. Þeir tóku mig í Lukstað út í Holstinn. Já, þeir eru vandur með að taka umhlaupandi stráka. Það er betur að vera að gjöra á Akranesi. Gott. Meðal annar orða ekki vænti þú sétt í slagtogi við Jón Marteinsson. Kannast ekki við þann mann. Aftur á móti á ég brýnt erindi við Árna Árnason. Eða fer ég vilt í því að hann sé bóndi hér. Það þekkir ekki Jón Marteinsson. Gott. Nú ætti þær að skaga. Nú, hvað fyrir fléttum Akranesi? Ó, allt svona slarkandi. Engan dreymt merkilegan draum? Né, ekki það ég til mann, utan krakkadreymi fyrir daglátum. Og kelling að finna til í lærunu áður en að snýst í landnýrðing. Hver ert þú? Jón heiti ég, og Guðmundsson og Grindavík. Kallaði Grínvísensis. Ég er á ísu talin doktur sem vetri lingua septentrionali. Er mitt eftirlæta nú samt, sént sé mér að bíljum rerum, sem sagt, gott. Ekki væntið okkurinn frá neina að segja, ekki alveg var við neitt, ekki að tala minn er enginlega skepnur eða því hún líta hvað verða frönd. Og sveiki, aftur á móti verður oft vart við sjótindur á Akranesi, já, sumar ljótar, og er slíkt ekki talið til frétta. Varla einu sinni þó menn lendi tuski við þær. Hver er sá sem sendir þig óbreyttan soldát á fund míns meistara? Það er mín saga. Gott, gott. En hvaða skjal eða bevís hefur þá í höndum frá heldur stjætta manni til að tala við minn meistara? Ég hef það skjal og bevís í höndum sem hann skilur. Já, allir þetta sé ekki eitthvað upp á tæki úr sem spitsbúb og galgenfókil Jóni Martinssyni til að kríja út bækur og peninga. Eða mætti mér, míns meistara Famuló og Diant Quitatibus, leifast að líta á þetta bevís. Þá jarðteiknum í vöngum sína nema honum einu. Ég saumaði hann inn í larvana mína norður í Trekillisvík. Og þegar ég gerði strísmaður, bjó ég hann í öðrum skónum mínum og hljóp með hann yfir það blauta Holland. Reifarar hafa litið á mig sem afkrak veraldar og því datt öngum þeir í hugi bæri dýrgrip. Þetta máttu segja húsbónda þín. Ég hefði geta keypt mér líf með þessum grip í margar reisur. En kaus heldur að þola sult og slöfu í Hollandi, gálga í Þjóðverjalandi,
spænska treyju til Lukstað og faðir vor hinn kaupin af. Sem sagt, gott. Meðal annar orða, ekki vænt ég þá hér getið barfsess, ef barf skildi kalla, með munn á bringu sem ég hitti fyrir að sá dagsins ljós, það ærlækjar seli í flóa. Ó nei, ekki var það nú. Nei, en aftur á móti fættist lamb með fugtsnef í Bergsholt á mýrum fyrir 3 árum. Ná, þú ert fróður og greinagóður að múamanni og líklega allsæmilugu drengur. En ekki hyggjum minn húsbónd og meistralangi að ræða við svo lágan mann. Ná, þó mun ég freista að gera þar nokkur leitan. Já, ef þú ekki orðið upp í máli. Þvílíkt jöfurs land. Að það sko nú líka vera rigning í frostinu. Hvor er maðurinn? Það er ekki komið að því strax. Hverum heldur í stígvélakaup? Ég skal gefa þér nýfin minn á milli. Þetta eru hans majestæt stígvél. Ég píp á majestætina. Hvað pípt þú þína listlaxi? Ekki ráðið og lagið, Jón Hreggvísson frá Reyn. Muntu verið ekki aðeins mandrapor á þjófur, heldur einnig hinn vetti maður. Má ég spyrja, hvað er annars að snópa hér? Í þessu auma húsi. Hvar er þitt hús? Mitt hús er voldu höll hjá þessu húsi. Ég held þó að engin Íslendingur hafi síðan land byggðist átt svo veglegt hús sem þetta þeim. Og hafa þó margir átt góð hús í fornsögu. Margur konungur lét í ævintýrum að leigu sína fyrir perlu. Og margur Karlsson var reiðu búinn að láta líftóruna fyrir prinsessu og leysa þrauti til eignast kóngsríkið. En að selja í senn perlu sína og að prinsessu og kóngsríkið þar á ofan fyrir eitt flagð. Þvílík saga finnst ekki í samanlögðum antikvitatibus. Ó, hefði ég svo sem ekki má segja mér það sjálfur. Jón Martinsson, ég skipar að fá mér aftur historia mína litterarium sem hún stals frá mér á helgdegi. Jón Hreggvísson, gott, þú mátt sjá minn meistara hér í hans bibliótek. En segðu mér fyrst með hvaða pör þessu óheilla krákur höfum við. Lánaðu mér fyrir kúsa vörni. Jón Martinsson, ég stýr það að fá mér aftur.